Mijo, te voy a poner tu canción, la más favorita, mira, escúchala. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do. ¿Cómo lo supiste? Esa está padrísima, súbele más. Ah, pero los niños de ahora. Oye, hijo, te voy a poner tu canción favorita, la del Patito Juan, para que vayas cantando. ¿El Patito qué? A mí no me gusta esa canción. ¿Cómo que esa no te gusta si siempre la cantas? A mí no me gusta esa canción, mejor pon otra. A ver, pon una. La voy a poner yo. Mami, tú eres élite.